not a damn thing's changed. My heart still aches for you. Tragedy, history, colonization of the world to come. Oh yeah. Across the waters to the land, a long white cloud. Who was here? Ancestors of the Pacific. Let's be specific. Destination, blown down houses, language barriers. Our mothers and our fathers. They say I'm a snotty-nosed kid from the south side. Reflect the ideas of the ghetto. Economics played a part, but we still starve into the hands of corruption. Left us nothing but the clothes on our back. Let's rinse and come back to the land of freedom, where my people come from. Lumber and Hardware I Mangile, a wafata molo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhali, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le tele o loa ese. O whata umai mawhaiona tatongi le tātou ofisa I Mangile, ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le o lua tasi 5 tolu fafa, o lua tasi 5 tolu fafa, pe I meli le info@tlmarketing.co.nz, moni si whamtalanga. Wana o le whetu moana a onga amata po le moana Stars ECE le a onga Samoa Manrewa. Tuatusi, Luatasi Tolu, Weymouth Road, I tuane o le ekalesia e whakasai Weymouth.
Mātou te tautua ma le whaamaoni mo le whanau. A wā le whaatau aina o le ngangana Samoa, anga nuu, whaasinomanga, ai mai se leo le whaakerisiano o alo ma whanau o le atunu. E tolu sifulu i tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga manunga atu. Lua sifulu i tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga anga i lalo. E tapena le whetu moana le tia le tai au. Whapea le tia o le awauli. Nappies ma wipes e ma wafua. Whafsota i mai loa mo se avanoa o lo walo. I le olu atasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olu atasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Radio Samoa, tasi lima iwa tolu. Amo. Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu. If you feel love loco e awina tu pokala me ese I pito nuu o au kilani. Ona o le langalanga mai o le Auckland Council Local Boards. Tato awai fatasi mo le famna tuina o le Matariki Festival. Le tausanga fau a Maori. Esilia ma le se lau tāpenanga ese mai le aso fito Iuni anga i le aso se fulma le tolu o Iulai. Tele whaafifianga tau musika, siva, whaapea tau mawhitanga ese maisi. O le nei whaamoemoe o lo ngarulue whaatasi ma le ngāti tama oho. Tanga i ane loa i le awaauckland.nz. Wai nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile, a wafa tau molo ainga I Samoa. E mawhai ona whai umai oka o loa whauwhale, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le tele o loa ese. O whatau umai mawhai ona tutongi le tātou ofisa I Mangile, ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau noa le olua tasi 5 tolu whawha, olua tasi 5 tolu whawha, pe I meli le info@tlmarketing.co.nz Moni si whamtalanga. Talo va Samoa. Wa ule nei o kasu tialu. A wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya su taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langlango mai a le talofa voucher. E whatalofa lo tātou atunu I le nei fo I aso fau, I usi mai alau whaafonga. Wa whaawau ne una whaamatu watu vai ngā tupe o lo totoe, o le miliona tā lalo na tolu mo nisio I tū malo whaapalota. Whapea mana tuwhatufanga o vai ngā tupe I tū malo ele I tau au ina se leni, o le tuwhatufanga lava o le miliona lo na tolu. O le saunuanga whalawa I tele mai le fionga le sui pāle mia, le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio, I le mai ai o le fono le kāpeneta le asolua. Na whaai lo ai le whaai unga e toe wha matu vai ngā tupe, lea sa tau fia le tu mau. Whalia le sui pāle mia o ai e inga matu tu unga o le wha matu inatu vai ngā tupe, o lo o malu. Mai ngā lulu e whaatasi ai, le mtanga luenga o tina mta mai tai, ma le mtanga luenga o tupe ato ai ma le pule masu e tu sini. Peitai o le a whaamuta le whaamatu inatu o vai ngā tupe le miliona tālalo na tolu, I le aso tolu se furu o le māsina le nei o Iuni. O lona winga e peo na sao noa tuala, e tau o tele I fono whaavaya I tū malo, o na tau napa I le whaamalia ina o aia inga matu tuunga, o le whaamatu inatu leo nei vai ngā tupe peo na sawai, I le miliona tāla mua whaapea ma le lua. O ia vaenga e te tau na whaamalia ina, o le tu inatu leo li poti, o le su eina o le whao ngā o se leni ua mai a whaamatu watu I komiti o fono whaavae. Wa alo ia nei aso le whainga palo tau au a Samoa I le masina o kuso, ina ua au mai whalawa I tele le whaasara launga aloa ia, mai le fionga I le ao le malo le fionga tui maleli whano, va le toa sua lau vile lua, I le aso lua o le nei vai aso. O le aso lua sfufito au kuso o le aso lulu lea, o le awhai ai le palo ta mua po le pre-polling. Ai as freire luas fruiva au kuso, o le palo ta au mo tangata palo ta uma ua maea, ona le stala. Mo si le fia o ai ingo le palo ta mua, e taro sanga ai se tangata palo ta e le komisina o whainga palo ta, pe a whai o ni matua tausi, po ni tangata fu e fia malanga e se malea tunuu, wha pea tangata e whainga aduenga, I le aso e whaatino ai de pano ta tele. O lo whaamawina talu mai le aso lima o le masina nei, o siria le ono sfuru ono afe tangata ua mai ona le stala. Ai o lo whaanga solo pea lea ngā luenga ua whaamoe moe tāpunia lea avanoa, I le whaai unga o le masina le nei o Iuni.
E lua afe tā la le sala tupe le tangata uanga wa ai palota, ai le i le sitalaina. Ai mo le tangata ua le sitala ai le alu e palota, se lau tā la na sala lo oa ia le tū la fono o fai ngā palota. O lona winga e wha malo sia le sitala, e wha pe foi, ona wha malo sia le fai o le palota. I le tapuni ai o le avanoi le songa fua o le vai o soneia so iwo i uni, e le sitala i pāti po vanga wha ubu fai, a o lumana i le palota tele ia au kuso. Ua wha mautu nei e fitu pāti o le sitala, ma o le teritonunga o pāti fo i o le atou vao latou sui, i le whai ngā whiriwhiringa o ao, i le aso luas furufitu ma le luas furuiva o le masina o kuso. O nisi o vaenga wha upu whai fau sa le sitalatu, i le whai unga o le vai aso na te nei, ma le amatanga o le nei vai aso o le Samoa Labour Party, le olo o loto le to iei nisi o tamali, sa avea ma whai pule o le pāle mene ni paia inga o tuanai, ma sa lango i le pāti wha upu whai, e pui pui a ia te tau o tangata. O ia tamali o le fionga wha o le saka to pau a inu u, o so o alo umi feo mene, ma le fionga tu isa tasi patea. O le tasi o pāti fau o wha ingoa o tu mua ma pule Republican Reform Party, o lo taula mua le to wha mori o pio mori o lona tua ale to wha mori o teo filo, sa avea masui whai pule o le pāle mene i se paia inga utonai. O lona wharetua le fionga muripola ana rosa ale mori o e peo na sile fia, o se sui wha vai o le pāti wha upu whai o le wha tua i le atua Samoa ua tasi. O vaenga wha upu whai la e fitu o mai ale stala, i le Official Commission whainga palota, o le Samoa ua poto, le Samoa Uniting Party, po le SUP, le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau tangata, le HRPP, o le pati o le wha tua i le atua Samoa ua tasi, po le FAST, Samoa National Development Party, le SNDP, Constitutional Democratic Republic Party, le Samoa Labour Party, ma le tumua mapule Republican Reform Party. E te tau i vaenga wha upu whai nei o na manu maloni o lātu sui se toa valu, po le sili atu foi, ina i aloa i ai, ia vaenga wha upu whai te tonu o le pāle mene o Samoa. A wā ai lalo i fo le toa valu ni sui e manu malo, mai le whai ngā whiriwhiringa le atunu, e le aloa ia le pāle mene, ai avea uma sui whai pule, ma sui tututo tasi. Wa mai ona wha iloa aloa ia le vaenga wha upu whai o tu mua mapule, ai o le astona i nei e wha lawi lo ai, le pāti wha upu whai o le Samoa Labour Party, i se sauninga o le awhia le mauta o le tu i le loto. Wa talia le whaamsinonga o tālu sanga to ilo o le whaamsinonga māwalunga, le tālu sanga tala le leipaunga e alatu ila na loia, ma whapeo na whaatonu ina ai le tu ina atu i le loia tala le lei, o whaamaumaunga po transcripts o suesuenga le whaamsinonga ua maea, i morianga o le mai whai o sosione, o malele a tofu paulo, ma tau a laile loa. Peo sila fia i la tauia sa wha maonia morianga, e peo tua inga lo mori ai tala le leipaunga o le tau pule pule, e wha o le maliu, i le sa avea mapane mia. Na whaia se wha i unga le wha msinonga mawalunga, ma te e na ire tu ina atu o ia wha maumaunga, ma o se isi leo mafu anga na tua iai, o na wha mautu se aso e whafonga i nai mori maua leo, e langolongo ai le morianga o le tau pule pule whao o le maliu, leo lo tua i ai tala le leipaunga, o na sa wha talitali le apili. O le tasi o wha i unga le wha msinonga o tālo sanga, ua wha tūlanga i lea sono le masina o ke tau pore tau sanga nei, e wala wai mori mau o lea mata ubu tau wha msinonga. Peo na sirfia, o le tau sanga i lua o lua tolu le masina o September, na o mai wha pango tai mai Australia i Samoa, leo o moria e tali morianga leo, i le wha msinonga mau o lunga aru tātou tano. O leo o mai anisi o ngā ruenga le pūlenga o wafu mataulanga, po le Samoa Ports Authority, i le tautuaina o le tātou sinu uwhiawhioa i le vāo motu o uponu masawai, e peo na whaale le iai nisi o nanga i le wafu i murifanua, ma pea masale longa. I murifanua se tasi o vaenga tāua e mana o mia le atunuu, o whale ui, leo o fau uma maiva potu mo ali i wha pea tamātai. O mautu fo i le whai te toa au tu e uru whale ma uru whafuai, mai le lotoa o le wafu lava i murifanua, o se tūlanga o le asi tia ai le malu pui pui o le wafu i le ao wha pea mare po.
ua whailo fo i le pulenga o lea au nanga tu mao te le malo, le maua fiso ta inga te le vavave le wifi wafu i sa le longa, wha pēr mamuri whanua, mai wha au ngai le tunu e au noa ma se tatongi. O lo wha au nisi o ngā ruenga le wha mautuina o le tūlanga malu pui puia, o le do whanga i tutu ai ta vale, mo tangata whai malanga e fia tu ta vale le wafu i muri whanua, ai tatongi e se furu ta lai le po. O lo whanga solo fo i le fausia le no whanga e whangai maa o ta vale, e ole le tise i lunga o ia wafu, wha pēr mana ngā ruenga o le toi toso ino le pā, e si o ato ai le loto a. Manuia ngā ruenga o le nei aso, soifua. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Ya, ole na ua whai ona whaafonga le tātou tanu le toi whaasalawino o tātou tala mai Samoa sa nia mai whanganatu e le sui le Radio Samoa lo ngalue me tautua mai le tātou tanu le tō whaamtanga vai a tipi o tanga vai e sona whaapoponga ia o tātou tala o le nei fo I aso lulu pole o ngā tonu o le nei fo I vai aso ia o mea o sila fia le tātou tanu mai la fo I le tai au a ngā solo mai la wauli o le teimi munmuli mo oe e mawhai ona e te whaafonga I a tātou tala le nā ia ma le tautua le tō whaamtanga vai a tipi o tanga vai a I le nei fo I aso lulu se ia ulia le tau le valu le aso a tai au o le a mawhai ona te maua se isi ona whaapoponga o tātou tala mai Samoa pei ona masani ai. Tal me fasolo le tato por club se tanto wasia se tu foi se vai se tanto talo le tau fa nga solo foi tanto fu fonga le ngato todo le niva yaso ia fa pena foi mal fa unga le niva yaso ia wa le amatango le niva yaso a mai la foi fa unga le yaso timu sau le so nga fu timu sau le so lua timu fe lolo le so ia tanto fa longo lola le talo le tau pole a se tala mai le so ataya wa so tofi mala so fa vai fa te se mal fa unga ole ni foi yaso Fato la utala neo le tau mole so mele aso atai au mo au kilani nei. Wigo le tau mole so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga I le awa uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo I le nei aso. Vevela fa mawina mole so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fa tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafiana nei I le ono minute te ai le tu lai ono. Mole aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se ivanga na ai na iau e ufitia le langi I le taiao e angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso a taiao e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le aosoa e le lai le toe luas fulu minute I le tu lai fitu ma o le angoto ifo I le fa minute te ai le tu lai ono I le afiafia taiao. Lautala nau le tau mo le so ma le aso a taiao. E ala na o se whapoponga nai le talo le tau mo tātou le so ia whapea nai whumela so a tai au whangasalo te mo le whai ungo le neva yaso I le lofa malanga lei o le atua ia e timu lava fo inisi teimi e lava fo inisi teimi whapena ia ona ta ulu maria mai eina I wanga ia manai savili whaatase ma le malulu ia wanga nao le tau le malulu o tātou le nei atinu ia o tātou wola masoifu ai. Fulu liba minute o tele tūlai fitu whaatalofa maufalofa le tātou porklame ia mo le whaafonga mai le tātou atinu malo lava ia le soifu maruia malo fo le tau atai whea amgaluenga ia pei ona masani ei tātou le niva yaso le o tātou iei le o ngātu tonu ia o le niva yaso e vi ia le lofa malanga le leio le tua ila na pule whaasosoa ia o whaifoi ona tātou aulia mai I le fia ma le manuia pe ona iei a tātou whea amgaluenga ia a mese foi o a onga le whanau pe ona masani ei iu lava foi na malulu le mawhai lavana tu ua ilau tiu te whai o oro matua ia whaitama ia o lou le nalu manai manuia pe a whape whamaoni tātou ia inai whanau e ala le I le whai o mea onga momoli le onga whai o le lunch piki mai pātu ua le onga momoli ta alonga momoli ko le nginga momoli le falsa momoli le onga sa momoli le autala vou nei vai o mona na pe o nei tātou ile nei foi amatanga o le neva yaso si tātou au bele o ngā totono le neva yaso ile lofa maranga le leio le tua sina tātou pese tatala ia tātou whaasala launga mai le tele o tātou news o story o le ori sa e whaafonga me e whaanongolongo i le nei yaso ma nei nisi tala whiololo nisi tala ai makuareanga nisi tala Pangasolo la tātou musika oe na te mafuta mai lunga le awala pai whaile mūlau sa inge iaru ke le fo ilau o mafau fau le kako waka wha solo wa makanga kau le aka
Ioi, ai lava papale pia tātou sesu no whapoponga i le asoa taia. Samoa ya mala mala malita ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu. Silly, silly, low, loto. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le waaia le tautaa.
O le whaiwai le nganta I whale, e ese le tautai, ese le tautā. O le tautai, o le tangata lea na te taitaia whangotanga, ma whai ngā malanga I le vasa po o le sami, a wā ua iai le poto whaapitoa whaangata I whale. O le tautā ua na o se tangata, po ni tangata, e tautā ina se upenga, po o le tuai ngā whaiwa fuile ta ua o le lauloa. Alu la se lauloa, e tasi lava le tangata e whaia le whaatonunga, I taimi o le tautanga, na o le tautai. E masani o nao so vale le whaafia poto o isi tangata tauta, ma tau mawhai e whaalongo atu isi tauta I anteia. O ina tonu e mauai le muanga ngana le nei. O le vaaia le tauta, o lona winga, e le fia whaalongo I aise isi a wai le taulia, vanga nā le tautai. O upu whaawinga I se tangata e oso vale ai le o sana whaasino manga lea e tautala iai. Ma e le te tau o na whaalongo iai se isi. Se ua ti nganta linga I le si I so o le tama I matai lea I le fono ana nafi. Vai o tau, o I tu ai ngā poto na e ta ua o le vaaia le tauta. E le ta ua mai le aloa ia. Fai si tama e sema sona tai au o le nae faulo na matai. Ai le o se matai fai upu fo I lona matai. Ia pe whaatus tusa fo I le ese senga o soifuanga o na whapelea. Tautua nama o tou o atu nuu nei. Yo tou wa ai pei o le tautai e ati lana wa ai le aliti tai I o lo o whewa iai. E ati fo ilana wa ai le langi na te iloa ai le tai ma le tau e whangota ai. Ai awane I au tau wa ai e pei o le tauta. E tau whaatau wa ai nai au tau. Ma mea tau te whaia. Wa ai a le tauta. Manuia lau whasonga. Radio Samoa. Taslima I watolu amo. O le sunga ia asiava tui pea Antonio ia ma le whapoponga o le tātou porkalame le nao le nei fo I vanga la fiafi o le mau wha Samomoni. Ia pei ona ia le tautua o le tofa asiava Antonio tui pea mai lava fo ia songa fua si ia pa iona so whareile vai aso te tasi ia matulanga pina pe ona ia na tautua mo le tātou a tenu i le nei fo I vanga o le fiafi. Ia se i au wha a wheloi ma whaatalo whane tātou o manai pa angale mafuta mo le nei a fiafi ia Patalo fantu luma pauli malo se fumaria Antonio Bacteria tupola of telefata si mai fa luina le mau malitato apokalame fa talo fatu le ngata fo ile europena sa eta si malo se fumaria le mau malitato tutua se uso ya maini tanu vasalo fantu so wa faisi leva le to mo se maftanga le mau atu le te mafuta mai ya lo fantu mo o lua malfanau o le lava e maua le ola malosi mai le atua aio patalo fatu mo le uso ia manatu na foi manuia o malainga sau se lava polo ialu I unga po o le akama e le iloa malolo io e kusa lava pe vai aku ia se uso ia le vau ia wakangi mai la fio ta vale o makwa ve la wakakau nga malolo e le mafai lava na fa malolo ina le fio ta vale o se uso ia le vau ono olpisi io Patalo fatu fo ia Utita mo sili malor so ifumruia fa telefa tasimai tupa I matuna futuali fa talo fatu le ngata fo ilea Amelia Mikaele malor so ifumruia Amelia langa vale Tito famuina so ifumruia me Alaska I Amerika fa talo fatu malor so ifumruia ia le ngata fo ilea Queen Savelio mai lungo le tanto wa YouTube channel fa talo fatu le ava malor so ifumruia ile tanto tunu Ya matulanga pe ona yel fa nga solongo le tanto fa mesinonga lo fa nga solo I samu manatu na le tele o vaenga na we silfia ya matatu fa longo I ai e pa wala o tatalo mo tanto lango o tele tanto e fai upu ma fai tala o fa nga solo fa mesinonga ya onisi fo I e to fuata to ma le tu e te au ai o le tu ala te au ai te fai upu le si vaenga I fa pena fo le si vaenga I le si vaenga e manatu e whaafonga mai le nei pō, e te tau uma iei nei tangata.
O la ula te talo mo tātou. So te mi pana noa i ona mana tua ne i lātou i a tātou talo ma tātou talo sanga. Langa o mea moni lava i o le teimi lava te tua i lumo o le whamasinonga i leo se teimi whaingo fie lea i lo o langa. Te tau mate pe tau nuu i le manuia, pe tau nuu i le whale pui pui. So i leo se mea whaingo fie la mo i lātou o loa a fia. O lātou suafa mo lātou a inga e mafua mai me te tupu le soifuanga nei. Au la uia te talo mo le tātou atenu, i tātou mana tua i lātou i tātou te talo. Wa lava i unga, matulanga le ao o i le whamasinonga. Ia, maua pe i lātou le loto tele. A vea me te tupu e toi a o i le mawhauwhau. Ma fotu wa i le tae au fau e whaise mea le lei, mase mea o ngā mo le ainga. Ia, o le teimi le neua, na aua, sila fia le tātou tunu le mea ua tupu. Au le te talo na o le tātou porkalambe. Mana tuane i lātou i lau te talo. Ioe, so se teimi lava fo i e te manatua i le tātou tinu o Samoa. Manatua i lau te talo i lātou umanei. O le te whaafonga mai moa mai. Le lope te tau i inisio i lātou. Tāua tele le soswane o tātou e ala i lau te talo. Manatua i lātou ina i a maua le loto tele a wā i a whaamasinonga pi o na whaanga solo i le teimi le nei. Lus fulon minute o tele tūlai fitu. E ala nā le kalisi mawalunga, vai maunga, inisi no whātunga mo tātou le nei fuivanga la fiafi. Hatalo whātu, le nei fuivanga la fiafi le tātou porkalame, palolo fesili, malolo se fumuruia, langa vale tito famuina, whaftel whatas mai kuini savelio, Amelia Mikaele whatalo whātu, whata whaivalu malolo se fumuruia, Franklin Kenesi. Fia mo se fa pongi sal do malo. Tuna, tu vai singango fa talo fatu.
Malo le seifu manuia le ne fui vanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se fulurima iwa tolu a mo. O lea ua tela titi le afa le fitu. Ia o le temi masani la bafui o le tanto whamrianga la so whanau mula so soifua. Ia pe afa pe o le solo wa so whanau ne vala umale ia tea le tolu fitu tansilima iwa tolu. Tolu fitu tansilima iwa tolu. Ia le tanto leina na ua tatala antu mo o emfai fase e mai lunga le tanto YouTube channel ma le tanto Facebook page ia e maua iwa aenga le na. Ia po le tanto email o le on air at radiosamoa.co.nz ia mo le whamlianga la so whanau mula so soifua ile nei fuivanga o le a fiafi. Fatalo fantu a mele ki o le miti. Aftel fata simai alo fantu mo e malainga ma lo fo le ngā lua ile nei fo yaso. Tato laina umtala mo ele ne fiafi ne te wa yesa familianga na so fana mula so soifua ya le o mawalo wa vnoa ya fa manuele wa so fana we se ke kulunga le tato imedi pe yesa tato familianga ya pe ona ye fo le ne ya so lulu ile lo famranga le yo le tua tato familianga le tanu mai le ne fiafi ya mo Meki Johnson. O le vinga malwhaftai le tua, ia ilo na lofa mlo nanga le lei. Mawhai e oe le atali i ona e aulia mai lo waso soifua mo lo waso whanau le so. Talo i le tua e te whapopo ni siau se tele mo lo wolanga tuputupuae, a vei oe o se taba ia e fia i le alii. Whamaruia tele le tua le atoanga ia o lo se fulu maleiva tusanga i le so, maua ni siau se tele te ola mai au nai i lumo le tua ia a meise to anga i le aonga. Lo faanga nam famlianga mai o matua le ngata fo ilea ia o grandparents ia o uso mo tu fafine pe ona yeli tanto famlianga ile nei fuvanga ole afiafi. Ia le Paulana la ua imeli le ua tanu mai tau le lofa malanga le leo le tua ile nei fo ia vanga le fiafi male tanto proclame famlianga la so fanau. Fatalo fatu tawa tavite lunga le tanto YouTube channel a tenisi nowhere malo se fumruia fatalo fatu fo ia ram lemoa malo fatel fatesi le ne fiafi male tanto proclame ya me se fo le tutua Radio Samoa se fulima iva tolu amo. Ia o ilan tau maua aulia mai o tau aso whanau maso soifua le nia fiafi talo ile tua ia whamanuia ia nisi aso se tele mo o tauma ia maua pea leola male malosi mai le tua wafi amngaluenga pei ona masani ai. Mai le pulenga malau whangaluenga Radio Samoa sfuli mai vatolu amo o manuia tele o tau aso whanau maso soifua ile aso. Ataro fatu fo ia fata fitu alani malo se fumanuia tele fata simai Amelia Mikaele. Ya, lo fantu mo e malu e foi ngaluenga o le dei fiafi ya fai mawhaisinga i pukofi o malu lu fo de kalo le kau ko kongu. Ma fanga solo tanto musika wale mana ngaluenga ila to fianga ngaluenga le nei po ya mantala ni e faina ya la ubo fo le tanto va yaso. Sawi o la upele Bo ane mau tala e tele Watu we alo ufatu Nalo le alofa no avatu La u au roe fa pele pele Teru oe lo ufatu I tau sanga e tele Meit fasia I chayo ma fau faunga
Tasi lava oela u feelinga. Nei e ngā ole tā whenga. Lo ua lo whale whaalo waina. Sweet safe, you woman, come and sit by me side. Back up, me and gonna love you one time. If you love for real, baby, come on and let it shine. Keep it in the heart, keep it rolling inside. One day I will marry you, will make you my wife. I will love and cherish you for the rest of my life. Love you forever till the end of time. Sunga e alau pele, wana vai ta fitele. Na te tine ia le ele. Fa pena lo uno famoe. Te upelo uno toe. Sunga e alau pele, wana vai ta fitele. Na te tine ia le ele. Fa pena lo uno famoe. Te upelo uno toe. Fa pena lo uno famoe. Si whanga mātango whiale nā Richard Parker manisi nā whātunga mō tātou le nei whawanga la whiawhi male tautua le Radio Samoa sa furulima iwa tolu a mō. Whatalo whātu whata whaivalu le ngata fwoi lea tau a tawita mālo le soifu maruia i le nei fwoi a whiawhi mālo fwoi te amunga luenga pi o na masani. Talui nei a pere i lewa ea se furumi uke karuenga whatuela utala. Tātou talo mō nei o tātou tangata o loa a whia le whamasinonga. Mo ke ia lai ka de kula ulai ngangi whapea isa u whamurianga la sufana. Melfesi di ala ko inga nga wala amui. Whawhea la pea ka wharonga kua ele o whekauile mea la e mori mauai ai ka ke kakalo ia. Whaku i oi ai alo whale ngā tangata te talo ia. Tātou ele whailonga ia si tangata te talo ia. Me tuan tangata o nai ni mo miele fisoani te talo. Awa onga nao tātou mātua ia tātou la onga fuina le fiong pa ia le atua ia te tātou. Ia ele whape maro si lau lango ele si vai. Ia nga ele kakalo i fua le e. Ia o ia o la wapu le whaitalia te fi te talo ai a le ai fua ia le se me o ia. Ia matulanga pe o ne ilia. Ale tātou porkalame le nei vanga le fiafi. O le tua lalo nao le tātou tautua. Tele mautala e tātou te whaalongo mwhaafunga i le tātou atinu. Ia, ai manatua ane i lātou i lau te talo. Le alawa se teimi, ia, manatua i lātou lau talo. Papalo mano whatalo whantu, malor se fumaruia, le mafuta mai vailoa i whale ata. Sole. Alo whantu, alo mano whaftel whate semai. Se si lea tuinga mala, alo whantu, o le makau kia o le pisi le pisi rau kinkiki. E leo se kama i pisi. Alo whantu, silia, whaftele whate semai. Ile ni fu ia fiafi male tātou por kalame pe o ni ili tautua. Ale Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. La tātou e tala tātou pesele tasi foi mai. Ia, na use atule mona ia tātou whaasit silanga whalau e tele lewa. Taunu mai e tau le nia fiafi. Ia, ona whaanga soro whalu tātou por kalame tal valu. Whatasi male sunga le lifo mai. Taukta Isaia tau le pidi mole tātou por kalame. O lau soi fua maloloina. O loo iau a au whaimava ilo soi fua maloloinga. Ngi ialu lau sa veu mai whaalongolongo aku ia tātou tala o whamasi. Wai pāuanga re kala le ke fia whaalongolongo i vai kemingi. Kala o le whainga pāloka, ma kala o le whamasinonga, ai ngalo inga ingua uwhala au. Ngalo ia oe olo ola piar ko paipa. Ngi e sau whai rumor TV, a wal tato whamasinonga matala. Ai ngalo ia o ngar ki kae. Nina ua e alu. Wale mawhai na e nofo mai, se o uwhai atu.
tu ile mafutanga Ilata ua whengainga Le lupa ua le ngangana Ta lela va polonga ilo alofa Pia mapu ile tunga mau Wasili le ilo ole ola Oh yeah Oh eilo mai ea Polonga le mafafau Sofia mafuta ma oelo pelelo Uau Sino wa vai vai Polonga le fia vai Wale manongi se mea e ai Polonga le mafafau Si fonga matongo fio le sunga ya semi ato fata seme se uso ya DJ Crazy ya malisi na fatunga mo tatou le nefu vanga la fiafi male tautua le Radio Samoa se fululima iva tolu a mo fiafi le me uberg unbelievable iyo esa makua i unbelievable la le me eni foi la lo le la au kafa falka alo te wa elo makama ilima wale ya nga na e tata fa silanga fala wai tele le tanu mai tau le defo vanga la fiafi ya ona tal me fa solo le tanto por calambe mal tanto por calambe mal sunga le foma lo so i fu malo lo ino lo yo lava a ao ma fili mal tanto tusiol songa awani ngalo saulo mingo le tusiol songa fa sei mal lo mingo le va fili ma wai fa upengo samo se sifo tutuila ma manua Onisho tala tu o Samoa o nga upol wata fayo il matai ile fainga o fa lave pe o fa poiponga o maliwo le susinga o ainga fesila fainga o paolo si I fa alo fa langingo e kalesia male tele o ngana fa alo e fitu se fulu tala lo na tau na lo official level Radio Samoa ile tolu pa tolu no hope avenue manukau e te mawaile tantu tusile na mo nisi fa matalanga vala au le lua no lua tasilima iva tolu lua no lua tasilima iva tolu pe tanga yane ile shop Radio Samoa da ko daran se te moai ia tantu tusile na ia mafai mai yesa oka mafutanga a maile fantolo wantu lau fa funga anga Samoa ai ole nei fa silanga e fa sino tonu le mafutanga alo matama fanau oni polo foi mani ngafa e manuele nei no a maile ya lipata ole a fai le tanto fodo tanga ile aso tona nei aso se fulu male fao uni le itu la tolu ile a fiafi no fanga Kaustena Community Hall talo sanga tuai male nganga mawalalo le tanto maftanga fa pele au talavou fia maua se tato filo inga on o se mata upu tau lava monisi fa mtalanga fa so taile o watasi lua fa lima fa ono no lua o watasi lua fa lima fa ono no lua fa fetai lo official maftanga amaile sai nia le tato fa silanga lena mafutanga alo matama fa na wala nenu o vaye sa fantai au kilani nei ole afaya le tanto maftanga masani le asotona ineis formal fa yuni lu o lima ele tula tasi la moli ile montolo tu manga maule nu tu si falin place mangele e tala sanga tuai male fa lalo le tanto maftanga a se fo io tama fa na o so mato nu o vaye sa fantai au kilani nei a fio mamali mai tanto nu ti mea fantasi ma fa ma popol maftanga so tanto nu fai mai le tasi fa upunga fa Samoa le lele to se anu poto talo sia le lofa melanga le leyo le tamau le langi mo moli atu lo to so ifua ma so matobola tanto te felo ia ile na so le maruia monisi fa mtalanga fa bolbole fa so taile te fono ile numero le olwa tasi o iva lima lua valu olwa tasi o iva lima lua valu fa aftai lo la wa fono mal maftanga va ye o lo sainia le tanto fa silanga lena ile nei fo ia fiafi
mafutanga sangata ana pa ia i le lumuenga. I le awa tele e te tauai e mātou te whaatalofa atu ai le pa ia mawalunga o sui uma o le tātou mafutanga sangata anga pa ia i le lumuenga. O le pa ia lava lea i lau whetalainga i le mātua a tangatongi ia alipia ma le toa iwa. A fio soa e malelangi malo ta malelangi. Ia tau alo fai ma tuyoti ma o lua ta fai. Ia umanga ma pasese. Ma liu mai oe le rumenga lulu wa itumua. E wha silisila atu ai le tātou whorutanga e pei ona masani ai. Ai mai sei o le tātou wha moe moe o lomanei. Le aso malo lo le matariki. Aso le fono. Aso tona inesu ma le wha. E le itu lai lua i le awoli. Whaia le tuantusis furu ma le wha o Tara Road. Wha moe moe la tātou whilo iai hi le nāso i le alofa ma le anga le leo le tua. Wha pēa le whautua ta talo le tina pa ia o Maria. Wha muni atu le tua i ainga uma ma whanau o sia tātou nuu wha pēa no foa wha whiangainga mai ka le sia. Whaia ma le whano alo tele lava a fionga pātele Michael Alipia Enderman a fionga le teitai whono ma le laulau soi fua. O le isi tātou whaasirisilanga leo tanu mai, mafutanga alo ma whanau e whale toi. Tolou Samoa i lau whaafungaanga au le nei whaasirisilanga e whaasino tonu le mafutanga alo ma tama whanau le tātou ainga i whale toi tātou paitea. Ono alala ma pāpa a au i so se itua au kilani nei, e whapeo le ato e whaatoluina le tātou mafutanga. I le aso tona i nei le itu le tasi la woli i le nofanga masani, nu me la valu Lane Roadway Melfi Monroe. E te talo atoi le tātou mafutanga, tātou whaamalolosi le atoi umi se teimi, a e whauina malamaruia le tātou ngaruenga i Samoa, isi o tātou ainga. Morisi whamtalanga whaasotai ane i ale olua tasi, o varu wha, o iwa fitu varu. Olua tasi, o varu wha, o iwa fitu varu, po le olua tasi lua na lua, iwa fitu o tolu. Olua tasi lua na lua, iwa fitu o tolu. Whawhetai se nia a siata, no au sala, ma lau tafi sinapati o le tatai whono, le tātou whaasilisilanga le nā whawhetai. Avia maua sosa, Omega ka, Iana lowi moa, Omega ka, Sabale tau mofie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loa e whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino foa o le potumalo lo, laulau aimano foa, TV, la au pese, usa aisa, masini ta lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua lua lua, lima whāwalu, o valu selau, lua lua lua, lima whāwalu. Radio Samoa, tasilima I vatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima I vatolu, amo. Lewa, tula mali tatu a tebi le wanti, valu minuti o natale o le tula valu fatalo fatu se uso ya Khalifa, ya male fatua ya alieta komiti, alo fatu uso fatel fatasi mai. Lenganta folia Vinci Leonard, malo se fumaruia, tua fotu, mafuta mai sini ya usetalia, lenganta folia se uso ya Weta Solomona, fatalo fatu brother, lunga le tanto YouTube channel, pesele nei moto. Sengi ai fo ila ngona ole chino malema fau ha o se fai titi fo io le langi se I fa leo mai sonna la ngona o se ave ole sami
fasa i le olanga ai e mole wila mai loa tu ai o foina ua fati fa anu tu ai nei mana onga o le tu ina nau o wa atoli o ole masina i lo ma fau fau e o te mo ngai ua fai
Samoa i aolota uaola lea. Se whakamantunga whio sunga ia aniseta whale moe manisi no whatunga mō tātou le nei fui vanga o le awhiawhi. Whatalo whatu ia nise nu alofa ma lorse fua manuia nise whataile whatasi mai. Ile tātou porkalame le ngata fo ilea whatalo whatu ia Gloria Wood. Sina leo se fo manuia sina ilunga o le tātou YouTube channel. Aba ni sola antou pe mo le tātou porkalame le nei vanga le whiawhi tari atu pe tau mai le tātou fo mai on whanga soro leo le tātou porkalame ai ale ai. Ia ole a o liu fo mai aku ia ke o le nei vanga le whiawhi. Ele le fo ila fo mai iyo. O Doctor Who. Leo tula male tātou taimi le wati le nei whuvanga la whiawhi ia ua ono minu tele wa te aili tūla e walu. Ia ua manatua le mwhaiona whatasi mai le tātou whomai i le nia whiawhi masalo ai o pisi le sunga le whomai i ngianga kōringinga. Ia po arfo ia sunga le whomai whaisana whamalo stino le tau o le malulu ia alo le nafo. Ia le lopo o malanga le kako whomai. Ia ai ka siore mea. Ia le malanga ia le si foma ia le ki sa fa ia ku
ia le si fo mai nei le o se fo mai mang boi runge ke wa ai lo se fo mai mang furi boi lo ai fa le alo va tu ani se nu alofa ma lo se fo manuia fa telefa te si mai tira sa ene ya se fo manuia le nei fiafi omi moana Ponanski le mafuta mai le nei fiafi Brisbane marfaletua ia ngata foi lea Cecilia tuinga male tanto por kalame pe ona yai le nei vainga ole a fiafi ioi ole o ka ko le wi le tau malulu ke leanga a faina tanto le ngase le o fulu ioi no winga fa manatu mo tanto le nei fiafi tau te le fai o lo tu pui o fulu ele fa pela a fai lo ku o fulu nga ele fulu waila ar kalanga ngo fa longo pe ar kausanga ngi ele faialo ku yor fulu ar kausanga ngi au ke mi uma failo ku yor fulu o ngo le fulu ai umolong failo ku yor fulu o fulu ia ai ke walu a fo ia pe ai le luar ko lu vai so ka ke fulu ai we ang fa pela e fa ta se mele sunga ile li fo mai la ofisili ya langa makar ngo ma doctor le sima por kala mi fa mai doctor ele fa pe a failo ku yor fulu nga ele fulu waile ekel a fia le fulu ia ai fiso soani tele le tuilia ia mo le pui o lo tino pe a faina o le fulu ia ka ilo ia ia tulanga la le na pe ona ia faia inglo fala au ia ma fanfana lo tino le nei taimi au fo ia te fa mo tele fo ile hita danga o le si keimi ke fifi ma fanfana lo tino le hita ia ai uma ngewa e fulu wai ia peke ma ia ia mantu fo la o tele se ivanga na ila to fo le fengal wenga le officer ya ngai lo le mafanfana mai ale tai au mana vala mafanfana au tatou le fewa isolo inga wenga fo le kama fo ye ar ko kongu sa fafa ko kongu sa fafa ile au ngala na eno fo ile tauma ile totono le akon ile mafanfana ia longo winga umbangi esa u le fale wa fulu ele nga ka ngai fulu au makanga fongi kasilo wisu yo angelisia so fongi lua o angelisia so yo felwa ilo maritisu wa kaudi ai tisu falo lo ya oi ya matulanga na pi o ni ya lesi vanga tele mo tanto fulu tanto wi fai malanga ne alu matu ni New Zealand pe South Australia pe alu America ya kasi me ola sama America se vanga na ila tanto le no tu ni ma Australia Samoa ia o tulanga la le nai fai tete foi tanto ono lai e me vivela le tau Samoa e la kula ka konget kau manulu la ku fiko ai mal kau vivela Samoa ia nga e a faina i lo le fulu se ivanga na ila tu e malanga fa fie Samoa kau masangi le kau ia ka ko fo ile le wa sa mai Samoa le fai se fanga wala ku Samoa wo i mo me o fai crankids kamaranga e fai ke nga ka ko fa masangi di kalo kau tulanga la na mole tulanga meta fulu ia a fa pe fu ile lo kinga lo fa i ia or kadir kamanga ngawa i lo le vai fo kamanga o le fiwa marki polo ia popo i ko kong markamar nga ia ali ai fa kausa V8 alala toa i pufa malo sei fo manuia pele nato milo sitolo JT Pete sei fo manuia fa tele fata si mai ya le ngata foi lea ole tanto por kalame le ia fiafi Queen Savelio alo fatu le lei ole tali lo fanonga pe mai tanto pesela awangi mai le sau malu ole la kungoto atu itasilava lo ufa amboe mboe Lalo langi ombo nga ewana oe yo uma fau nga au lava lo pa amboe moe oe emo mia oe olo tai money
Tasile tino, tasile loto Paulava lo fa'amoe moe E mo o mia oe Ola si fonga mansango fir sunga ya le sa leo tuna I mari pesele na ya paulava lo fa moi o oe ile ne vai tau le maruru o ya ina o se fulu ono minute le o te le tula e valu ol pesena mo mana o mai ia le tamaita ia fefo ia siva ngalengo vai ko I Queenie Savelio le lei ola o kango su e kula upese ia onga o kango le ka kula upese le ngi fu vanga le fia fitira sa ene ia Cecilia tinga mala se nga so ia nise no ala fa tel fa tesmai le ni fu vanga le fia fi Lei or pese Samuel mana o mai Queenie Savelio ya wa fo ia tantu we vai vanga matantu ta fonga le fo vanga la fiafi male tautua le radio Samoa se fululima Eva tolu amo o lo fantu mo to malama le mau male tantu pon kalame te Vinci Leonard alo fantu fa taile fa ta simai ile nei fo ia fiafi Oh
Elena ole si fonga mantango fina sunga ya vania toloa ma le pesele na fa mai ole teu ia siu va lele ia ole kai mi ole keu ole va lele ia la tu tato ye le tau malulu ia nga o kuloloka ko le kau mafanga o ma ko inai sala va lele ia nga ya wale ke fe ferwa isolo le taulanga ma e fie solo le manga ia ke lo lau box nga wo ye ma fu mai le keu ole box ia la to le temi malulu ia wa ka ko ia se longa o sama ia ko siangi le mea vali yang le mea ia e oro ka malu tu ko fali yang o ka ko keu malu lua keu pe ka ko fai pe o po a ko nga lango vali ke vali o sole mea ku sa pe malu lu fai pe au vali vai fule vali la pasi le ka malu lu fe ka ia le mafanga male nice lo le kako pak se lus fulu 5 minuti o tele to level Tarangi Amelia Mikali So
maya se matangi se momoli atua iyo elofane ila upele wale mafayelo ufatuone tata lele wa omisia oe tawa wina matelo mfamo moe tateta litonwele nuafumania uioe temana tua so umma uoe ma otala umolelo fana u amatu ifaali umafo inayo manatu wale ay maseisi wana oa anyima se matangi se momoli atua iyo elofane ila upele wale mafayelo ufatuone tata lele wa omisia oe tawa wina matelo mfamo moe tateta litonwele nuafumania uioe funa oe wasili le manoni mai ila au umasya o uiane ai filo oila awa malo tetele sasala mai a ousu la upese animaya se matangi se momoli atua iyo elofane ila upele wale mafayelo ufatuone tata lele wa omisia oe tawa wina matelo mfamo moe tateta litonwele nuafumania uioe animaya se matangi se momoli atua iyo elofane ila upele wale mafayelo ufatuone tata lele wa omisia oe tawa wina matelo mfamo moe tateta litonwele nuafumania uioe Leo tula male tatu taimira wanti le nei afiafi lua sifuma le fitu minute ia ua te aile tula e valu. Si ufonga manta ngofia na sunga ya puni ia manisi na ufatunga peo na yeta tau le ngata foilea ia ole fafifianga ia maile afaipese le fatantala ia male tanto por kalame peo na yeile ne fuivanga le afiafi. Ia male tautua Radio Samoa se furulima i vitolu a mo fatalo fatu ia tuli fau studio malor si fumanuia. Faaftaile faatasimaile nei afiafia Maria Mikaele Kepian le George faatalo fatu ia ma le totelo le tato wo mana ia tato paanga le mau male tato por kalame ni afiafi pele nato milo sitolo alala toa ifa alo fatu mo otole nei foi vanga le afiafi nane nefuai lamwai ilona maina muli vai ai lantusi be afa apefea una ofa atofa ise
Kanga falasenga lo mafofa sili ai o fai ka na ku wa ku oe ke alu no wa fa ma lunga fa min kan wo fu mo fai se ka fa na ka ma ku fa kas fa kali ai me fa ba ai pangale Sanu vale le kamua opo Al keko Ike pule lava oe lolo A sania ingana Aue ke alua mau Ma e manga kua figa si o mau Losa o loto mana Ua umata Pasalo fatu a tinanga wang ioe ya le ngata foi le ropena sa tasi le mau mele tanto por klame ya male totelo ila tope no mau mai ia le tanto tautua le nei fiafi ua tolus fulu minuto na tale o le tulaiva ya wo manato no le fantasi mailan au auna pasta ropati utumapu ya mole tanto por klame o le teimi o filfilinga ya manatu foi o le tatu teimi ya o le tatu por kalame o le iva ya le ua le isi tatu por kalame le valu ya ua tatau foi o na vave malo lola na au auna fa sauni e tui foi se au mga luenga o le neiva yaso ya maise i le aso hata ya o le melea ya ua se ma le tatu por kalame o le teimi o filfilinga e taburungai a tatu por kalame i le nei foi vanga le afiafi ya ma i le sunga le whawhiangai ngā pasta ropanti tumapu le ngata foi le pasta ta vita le vuka ya le mfena awe mai ona o mai o le tino ia pe ona iai talo le tu o le whaamalolonga i lana au auna sau si taimi vavi tatu toi mafuta e wha au au le vala awina ia meise le upu wha awina le atua wha vanoa le nei tula ia ma nei minute tatu te wha longolonga i lana upu awala mai i lana au auna le nei a whiawhia taimi o le filfilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of
si atu le nei atu nu Yesu ia tumu ilo mamalu Olo finangalo ia o mai uma Ile mala malama olo alofa Eto atele ilato Ile vano fili filinga Fatali le vala Samoa Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu O le a tatou a mate se talo. Mātou te vi ia lava oelo mātou atua. O le vi inga e whaafo i atu i ate oe le nei e fiafi. Wa e anga le leima e tausilo mātou wola. Mai lava le malamalama ua mou atu se ia o mai le pongi sā. Whaafitailo mātou atua. Lau leo leonga, lau tausinga. Ele ngata si o mātou atunu o Samoa. Ai maisio i mātou e māsani i lungo le nei Paul Kalama. Whaafetaivi ia lava lou suafa e whaavavau lava. Wala au fo i male loto whaamau alalo. Whaatu ese i au luma ta mai ala ia Yesu. Whaamole mole whaamangalo. Whaamamai mātou le mana o lou lava toto. O le mātou o lenga le nei po. Sa auni ai le li ie whaasoa pe fola la ua fionga. Mala au male loto whaamaua lalo le li ie le tua whaamule mole. Wina mai loa nganga pa ie e soani le vai o le tangata. Wha au penga wha le nganga lau whaau unga le atua. E mo moli ai lau upu le neipo. Whai ai lau upu o se whaamanu yanga i tangata o e o le ama whai. Ona whaafofonga ma whaalongolongo le nei Paul Kalami. Whaamanuia lo na amataina. Se ia o lava i na whaiu le nei Paul Kalami ai fo i atu i ate oe le vi inga. Ia fo i lau au no tiute le nei po. Whaamanuia e o loo ma whai o na mafuta mai. O ai fo i se tasi o mai tafe atu lau whaamalolonga. Ma ia whaamalolo ai se tangata mai o la mātou te talo lea Yesu. I lou lava suafa o mātou ole atuai. Amene, amene. Ia. I ia le atua le nei vaenga fo o le fiafi. To e o folofa ma whaatalofa atu foi. Ia i le pa ia tele o lo tātou tunu unisi o mawhaina maua le nei Paul Kalama. Wa e talitonu e leo tangata uma e whanongolong. Ia ai nisi o lo o lātou fia pea. E lātou te tulia le nei Paul Kalami. Ia o lo mau ai se soani ai mai se foi le alofa o le atua e ala ila na upu. Whata alofa atua ila le pa ia tele o ila ato o lo mawhaina i lungo le nei Paul Kalama i le nei vaenga o le fiafi whata alofa foi au na tofi le atua. Ia so lava se whata whaitau langa. Whata alofa atu ia te oe o ila ato uma o whawhia ngainga ia mo faletua le nei vaenga o le po ma lo le soifua ma lo fo i le ono sai ia le ngata i lea whaatalofa atu sunga ia ioelu ia ma lo le soifua e lau sunga ma le faletua e mai se fo i o le ainga
whaafitai fo i lau te talo ia malo anga le lei fo i ia whaamanu i atu le atua i lau sunga ma le ainga le nei vaenga o le fiafi. Ta alofa fo i le matu e ka le sia nisi o mawhaina whaalongolongo mai. Ia, ma lo lava le nei pole ono sa i le manulu ai le mawhai lava o na tātou tu wina i lalo. Le anga le lei tuto tasi o lo tātou tapa au sili le langi. Ia, vi ia la le atua. Ia fuoto e amata le tātou polokalama le nei vaenga o le fiafi. Ia, wha malo atua i le tātou ainga i le nei pō. Tātou tala noa i le nei a fiafi se mata upu. Wha soa foi o te talitonu foi o le a whai ma se wha manuianga i a te oe. Ta ngata o le atua le nei pō. Ia le ngata foi wha talo whātu sunga le wha whengainga i a teiv. Ia, talitonu o nai te wha whonga mai le nei pō. Wha aftai talo. Tai foi le mafuta mai le nei vaenga le fiafi. Ia, o le mata upu e tolu o le tusio. Ko nito. Lua kol nito lona mata upu e tolu o le a tātou tala noa i se vaenga. Mai le whai upu e fitu anga i lalo. Nei ia o le nei foi tusi sa ili atu ma whai tau atu iai. Ia o le tele i o ni mea le lei ma ni mea tau o le a ma whai foi na tātou whasoa le nei pō. Ia ma avea o se whaamanuianga ia te i tātou. Ia se upu e fitu ai a whai sa whaapea le mamalu o le sauninga na o mai ai le oti. Na tongia ai i mataitusi i maa. Ua le mawhai ai le whanaunga i sara elu, ona pula toa atu i fofonga o mose. Ona o le pupula o na fofonga. O le pupula lea e wha umatia. To e wha fonga mai. Ai a whaisa wha pea le mamalu. O le sauninga na o mai ai le oti. Mana tua mai a tamu. Ina uanga sala. Ona. O mai leo le oti talu le anga sala. O lea lai. O loo iai le tūlanga. O le o mai o le oti talu le tangata ina uanga sala. E mai leo le fionga le atua o mai fo le toe tutu o e uoti talu lava le tangata. E fai mai fai upo e fitu. Ai a fai sa fa pea le mamalu o le sauninga na o mai ai le oti. O le tala le tuspa ia e sili le aso e oti ai nai lo le aso na fa nau mai ai. Wa le ai ase tangata Samoa tu lou. A maliu se tasi o se ainga po o ai lava. O le matua to a tele o tangata. E moli mawina lea tangata pe a fai e. E o mai le wala au. Tumu tangata. I sauninga. Ia o a lava me fai teimi o se maliu o se tangata Samoa. E kumu kumu. Le ala le fai maltus pa ia sili le aso e oti ai. Nai lo le aso na whanau ai. Ia wa le aso na whanau ai. Ia a ngā o ngai a inga lava kua oi. Ia. Ngai ka ngaka ko i kiki ere ko kele. A le aso la e oti ali tangata. O le makua ko kele a. Tele tangata e mori mauina. Tele tangata e alolofa. Tele tangata e o maila tukte fie whanongo longo. Ili soifua o le tangata le ua maliu tulou. A le la fe mai fe pe fitu. Ai a fai sa fa pe le mamalu o le sauninga na o mai ai le oti. Fe mai ai a fai sa fa pe le mamalu. Le mamalu o le sauninga o le oti. Po le mamalu o le sauninga o le o mai o le oti. Fe mai le tuspa ia. Na tongia ai i mataitusi i maa. Ua le mawhai ai le whanaunga i sara eru. Ona pula toa i fufonga o mose. Ona o le pupula o na fufonga. O le pupula lea e wha umatia. Mana tua le teimi na alu i mose i rungo le maunga. Fea ngai ma le atua.
Na matua ese se va ai ei Mose i le taimi na alua i lungo le maunga i le atua. E le i mawhaina whaasanga mai le atua i a Mose. E le i mawhai. Ai sea, langa ia lofa le atua i a Mose nge ioki Mose. E le i wa ai Mose pe whaasanga mai le atua whaasanga atu Mose e le i mawhai. Ona o le matau tia o le atu ai ngā atua. E matua matau tia e le si upu e wha matala ai. Le siri ese o lona mana, malona ma losi, e matau tia. I le taimila na wa ai Mose, e ui e le i whawhisa ngai Mose ma le atua. Ae na iai le mea na wa ai Mose, whai maila o tuspa ia. Na le ma whai e le whanau ngā Israelu, ona pula to atu i fofonga o Mose, ona e sau Mose mai lunga le maunga, kwa esi ale ko inga pupula wa pupula i fofonga o Mose. Wa ai atu le nuu wa le ma whai e le nuu nga pupula sa o ia Mose aisia, wa makua ova le pupula o fofonga o Mose, po fōlinga o Mose, aisia, langa ua fesa, langa ua wa ai Mose i le atua. E ui e le i whaasanga mai le atua, ai wa ai Mose, langa i le ma whai ke ua oki Mose. Langa i alofa le atua di tangata. Le mana siri ese leo le atua. Whai meua le ma whai e le nuu o Israelu, ona pula toa i fofonga o Mose, ona o le pupula ona fofonga. Fafonga. Maka ukia le koe ngā pupula ngā wā ai le ngu. Ka kilo le ngu, o le ma whai le ngu ngā pupula i a Mose. Whai mai leo le whai unga. O le pupula lea e wha umatia. E ui ai ngā sau Mose mai lungo le maunga. Wa pupula o ngā fonga, po ona fōringa. Ai whai mai tuspa ia. O le pupula lenga pupula ai fofonga o Mose, po ona fōringa. Whai mai o le pupula e wha umatia. Lale winga o le atala. Lenga sau mai lunga le maunga wa pupula o ngā fofonga. Ai whai mai ar whai upu le tātou te tala noa whai upe fitu. O le pupula e wha umatia. Ai sea, leanga o Mose o le tangata. O le tangata ngā alu, whesanga ima le atua. O le atua la, o le atua. E le tutusa le atua ma Mose, o Mose o le tangata na whai e le atua. O le atua, he is the creator of everything. So se mea. Mea uma i le lalolangi o le atua ngā whaia. Le alala lea le ngā whai mai e le tuspa ia. E uianga le i ma whaia i sala e lunga wā ai pe pula toa i fufonga o Mose. Ona o le pupula o na fufonga. Ai whai mai tuspa ia. O le pupula lea e wha umatia. Ai sea, langa e leo se mea Mose le mea leo le pupula. Po le mea lenga wā ai e le ngu wa pupula fufonga. E leo se mea mai a te ia. O le mea mai le atua. Aleluia. O le mea mai le atua. Lea lafa mai, e wha umatia le pupula lea. Ai sea, langa o le mea nga foa i mai e le atua i a Mose. O Mose o le tangata e pei o oe, e pei o au. O le pupula lea na maua mai e Mose i lunga le maunga, i ngā uahalu i le atua. O le pupula na foa i e le atua i a Mose. Onga o le vaai o Mose i lekua i ngā pupula winga ese. Mata Mose fai mai, o le ma fai e Mose nga, o le ma fai e le atua na whaasanga i a Mose. Ai nga i loa e Mose le makaukia o le pupula. O le atua. A lea le fai mai tuspai.
O le pupula lenga pupula I fonga o mose. Fe mai o le pupula e wha umatia. E uma. E so kelea I le atua. E mauai oi le kule wha le nganga. Le maa losi o lo wola wha le nganga. E maa losi lau soifua I le nganga. Pe a whai e kia. E ke laka kele I le atua. Whape ngale melenga iei mose. Wa laka kele mose I le atua le lavu. Le kaimi ngā luai mose ngā ufai mai le atua ya mose saununga le maunga. Ngā ufa alonga kāle nguu. Halu mose I le atua au mai se mea mai le atua ya. Se I feso soangi I le nguu. E sau mose mai lunga le maunga. E sau ma le pupula. Fai mai ua le mawhai le nguu ngā wā ai I fonga o mose. Ma losi le pupula o le atua. O le mea la le ngā lenga fai mai tuspa ia. O le pupula lea e wha umatia. O le ale winga o le tala e uma le pupula lea. Leanga o le pupula lea. O le pupula o le atua. E leo se pupula o mose. O le mea mai le langi. O le mea mai le atua. E leo se mea mai le lalo langi. Le tāua la leo le tātou. Tātou so le langi. Lango le tala le tuspa ia whai mai isaia. Ia tātou wha lata atu ia te ia manu o lata mai. Wha mai sa ile ma manu o mawhai o na maua oia. Le fo ilanga sa ile iei mose I lungo le maunga. Aiva ai iei mose le makau kia o le atua I lunga pupula. Nga pupula ai fafonga o mose. E ui alai na pupula ai fafonga o mose. Ai fai matuspa ia. O le pupula e wha umatia aisia e leo se mea mose o le mea mai le atua. O le mana o le atua. E leo se mana o mose o le mana o le atua. Nga kuula e le atua ia mose longa pupula. Se I alu mose I la lo e va ai le nguu. Ma se I kilo la le nguu. Ma kau kia la le pupula o le kua I ngā atua nga sau mose wa pupula ma iei ona fufonga. A o mose o le tangata soifua e pei o tā ua. Ai sa ua pupula aisia, langa nga pupula e le makau kia o le pupula o le atua. Nga va ai mose le pupula o le atua, o se pupula e winga ese. Le ala langa nga sa wulka malo o pupula o nga fufonga. Langa nga va ai le pupula o le atua. Ai o le whaafika aulila. E uia nga sau o pupula o nga fufonga. Ai fai mai e uma. Pe iara soi fuanga o tātou whaalea nganga. E le a kose aso e whaalea nganga. E le a kose vai aso e whaalea nganga. Ai sea, o kako o tangata. Ai se vaenga ma se taimi o le aso e ke whaalea ngangai, e ke lola le ese senga o mea le atua. Ma le lalorangi. So e ka ua kele la lea, kako so I le nganga o le atua. E ui anga kako wola le kingo, ai ka kauanga, kako whaalea nganga. Nanga whai marikala le kuspa ia. O lo sa ili le li I e tapua I atu I ate ia. I le anganga a toa ma le wha maoni. E manga o le atua a e kapuai. Kapuai I le anganga wha maoni. A wa o le malosi o le wha maoni o lau kapua inga. E o ma ia iake o elea. Le sa ili a le atua wha mai o lo sa ili mai le atua. I e tāpua I atu I ate ia I le anganga ma le whaamahoni. O le maa losi lao lau so whaamaongi lau kapua inga I le atua ma makua e whaalaka ma sa ili I ate ia. Haleluia o nga sa ili mai fo I le o e le atua maa u. E maua ka ua e le atua.
Kau kia lao le mea, e leo fai mai le atua o lo usa ili i se lotu le ai. Fai mai o leo ke sa ili i se tangata. Sa ili i se kangaka ka puai wha maungi. So wha fetai i le atua ona o le lotu. Vi ia le atua ona o le lotu. Ai sea o le lotu o le vaenga pito i siri lea ona manaia e tātou te poto ai, tātou te tala noa i le atua, ma tātou vivii i le atua, ma tātou au auna i le atua, o le kako wola i le kapua inga po le lotu. Kako ke o, kako ke kapua i le atua. A wha maongi la ka kapua inga. A mio kongur ka kapua inga. Ka uala la sa ili ele atua. Ele o sa ili ele atua se lotu, le ai. O lo sa ili se tangata tapuai ma le loto wha maoni. O ka le mangai. Pei fulal ka ngaka le o mose. Mose o le tangata, a o le tangata wha maoni. Ale me loa le wha maoni. Ale ngalu le maunga. Tala noa ai ma le atua i lungo le maunga. Ai fo i marika malo wa popula. Ai fa pe ngā mea le atua. E le kaimi a malosi lau sa ilinga i le atua ma kako o. Ka pua i fa maongi. Kako ke la ngonga le lei le atua i le kaimi o ka pua inga. Kako ke makua i loa le whikalai mai o le atua ia kako. E ala i fa alinga. Kako mawar kapua inga lea. Se au mai mea o le langi a kako. O mea i o le langi o mea keu wai kako. Haleluia. E ui a langa mau a kako mea o le langi. E le ku mau aisea. O kako nga fai. A o le atua nga fai a kako. Kala fo le altuspai. E fai atu e le mea na fai i le na fai a o ia. Aisea ua fai a ia u whapea. O ngisi tangata wa peia o la konga whaia ka ngaka. Sawa le o. Masa sau. So nga whai. Hao mea le atua. E mga o mia. Lo tato wawa i le atua i anga mea kako ke kausi. E mana o mia lo tato matatau. Matausi mea le atua aisea. Langa elongi a kako mea o mea le atua. O le au mai e le atua, i tangata tausi mea a le atua, la ko ke kausia ma le whamauni. Pei launga i tangata o mose, o le kangaka kausi mea a le atua. Fo i mai le maunga te malo o popula o na fōringa, po o na fufonga. Ai fai maritus pai, o le popula lea, e uma. Nanga ele ma fainga ku fasoro a ko ele ku longa popula i tangata. E uma e fo iwa. Wa alu ka ngaka ele ole ku a oia. O kasi le me makaukia. Ma ngaya ka ko vivi i le tua. A wole vivi i le loku, a wole vivi i ka ko, a wole vivi i le tua. Ta ua leo le mea ta taua na tātou whaia o la kako vivi i le atua. A kako ue sev le atua, whai i le atua. Praise the Lord. Whai mai le atua, whai mai a whai e ke vivi i a oi. O la ala e ke sa ili e oi lovi inga. A le ale me manga ia, kako vivi. Vivi i le atua. Ave i le atua le vi inga. Wha manu i le atua kako wa aile. E maua kako le mea nga maua e mose. A e ui nga maua e le ku mau. O le pupula le nga maua ai e mose. Whai maritus pa ia. O le pupula e uma. E wha uma tia. Ava ai mose le pupula. Ele i kumau.
Ngā wa ai Paulo i le pupula po o Saulo le kaimiere i suia lo ngai ngoa. Ngā wa ai Saulo le pupula o Yesu e le i kumau. E o le au malanga sa ofa akasi ma Saulo po o Paulo. Ngā lako wa ai le pupula. Ai le i kumau. Ai fo ia Paulo le kaimi ngā maua i le pupula o le atua mai le langi. E uma e ua le mawhai e Paulo nga, po o Saulo o ngā pupula ua le mawhai ngā wa ai o ngā maka. Le langa whai ei le atua di ka ngaka o angangia. Angangia sa we alue. Alue o e wa ai di ka māloa ngā le o Saulo. Alue ei ka kalo mo ia. Se koe wha fo i mai langa pupula o ngā maka wharikingu. Ai koe ave ese mea le langi langa ia. O mea e fo i le atua. E lengi mea ku mau ia ka kou. A saur whau unga, e whau ka kou e le atua, mo longa vi inga. Glory te ka. A uma e uma. Me ngai, ka kou o mea le atua. E kau ke le whaia peongi mea ka ngaka, e whaia ka maro ka kou iloa. E whai le ava male mi ngao i le atua. Langa o mea le atua. La tato wol fai upu e varu, ma ngai ai o le kusi. E le matua asidi ea le mamalu o le sauninga ua o mai ai le anganga. Fai mai a fai nga mamalu le sauninga nga o mai ai le oti. Fai mai le fai upu e varu. E le matua asili ea le sauninga na o mai ai le anganga o le atua. Na maliu Yesu, tala ina le e pui pui o le malu le mea sili o na pa ia o tato ulu atu. Ona o le maliu o Yesu. Famailia. E le sili ea, e le matua sili ea le mamalu. O le sauninga na o mai ai le anganga o le atua. Mana tua le aso Pentekoso. Na iei le au so o ilunga o le afe au pito o lunga. Ma ila tau na iei fai mai pea ma le se lau loas furu tangata. Au ke loe o vaku kanga kasa iei. O le sauninga le ana o ma iei le anganga. Mana tua o le tala Yesu, inga ua o le afio le langi. Ma Yesu, o le ala uaru. Ai awina mai le anganga. Fa mai le o lungo le afiafi, fa mai o e mafuka ma whakasikasi e. O le afio i foi le anganga. Fa tau nuu le afio ngā Yesu, e alu ai awina mai le anganga pa ia. Mana tua. Na sau Yesu e fasino tātou i le tamaa. Fe mai Yesu, o a ole ala, o a ole upumoni, o a ole ola. Le fai unga le fai upu fe mai, e le alu atu lava se tasi le tamaa, pe a le ui mai i a tea oailea o Yesu. Na saula Yesu e fasino mai, pe fasino tātou i le tamaa. Na fai mai Yesu o ia o le ala le tamaa, o ia o le ola le tamaa, o ia o le upumoni le tamaa, fai mai e le alu atu la se tasi le tamaa, pe a le ui a te ia o ailea o Yesu. Leisi lea persona alo o le atua, po le atali. Lea fai laua umala na ngā luenga ngā sau e whaasingo ka kou le tamaa. Ai fai mai Yesu, o le ala walu le langi. Ai o te awina mai le anganga pa ia. Whaafonga foi tātou. Le ala fai matus pa ia. E le matua sili ea, le mamalu o le sauninga, na ho o mai ai le anganga pa ia, po le anganga o le atua. Wow. Mana tua le taimi le ole. Lunga le afiafi au pito lunga na whaatasi eiso o Yesu. Matangata i e whaitauina se lau luas fulu.
Ai mangisi ka ngaka ia, e rei whai kaua. Praise the Lord. A ora sauninga na o mai aile nganga o le atua whai mai, na li lingi aile nganga pa ia. Wa wā aita ngata i lau whaiva pe o le afi. Wa luifo maua, tau tala tangata i ngana ese ese. Ai sea, o le mamalu o le sauninga na o mai aile nganga. Le au soe mare whana o le atua le neipo. O le mangai ai o le sauninga, pe a whai ai saule nganga o le atua i lalo. Langa o le sauninga whai mai e siri, le mamalu o le sauninga na o mai ai le nganga. A kako wola kau ke kapuai, kako kau mawhai ia o le kapua inga i le nganga o le atua. Ia mafuka ka kouma le nganga o le atua, mafuka le nganga o le li i o kako nganga. A saula le nganga lea, ma au mai le mamalu o le langi i lalongi. Lea lai whai mai tuspa ia. E le matua siri e ale mamalu o le sauninga. Wa o mai ai le nganga. Kau mawhai a whai kako sauninga. Kau mawhai i o i le nganga. Nanga siri atu le mamalu o le sauninga. E iai le nganga o le atua. Tātou te mana o mia le nganga o le atua le tapua inga. A wā a whai e le iai le nganga o le atua. O la lai whai fua kako mea. A o le mānai o le mea. Whaatanga le nganga pa ia. Ma futa whaatasi ma le e kālesia. Ma whai whaakasi ma kako mea lai whai kukongo le roku. I le whaatanga ina o le nganga pa ia. Whai mai lea, e le matua sili ea. Le mamalu o le sauninga na o mai ai le nganga. O le tali a le ngā mea pese fesidi. I oe. Sili le sauninga e o mai ai le nganga. A fio mai le nganga o le atua le sauninga. O le sauninga e mamalu. O le sauninga e paia. O le sauninga e matua matautia. Pe a ona li lingi le nganga o le atua whaatasi i o tātou lunga ma tātou langona ina ua whaale a nganga le tāpua inga. O i ngā ua e kāpua ia i se kāpua inga i siri. Ai sea, o le sauninga na o mai ai le nganga. Kam whai whaale a nganga kaku sauninga. Kamu whai kau ke so i le nganga, se i sau le nganga o le atua e mafuka makakou i le nganga. Nā whai mai lau tuspa ia a fio mai le nganga pa ia. Whai mai o le nganga e tupu mai e le upu moni. Kilo e le au whaafonga le pole nei. A sau le nganga pa ia e mongi e kako me whai. Whai mai e tupu mai e le upu moni. E le se upu mongi a le loku. E leise upu moni al whaiwheau. E leise upu moni al e kālesia. E leise upu moni al tangata ola tulou. E kasi a le e mongi langa oi. O Yesu. Mai a fio mai le anganga. O le anganga e tupu ai le upu moni. E tupu le upu moni pe ai ai le anganga. A le aile anganga o le atua, le se upumongi. Me ngai te le tangata e o i le atua, a soifua nga tala pepelo. Pepelo e lesi, pepelo e lesi. E a lai anga kako wola i ngako i ngaulanga. E kako ke le o maua, le anganga pa ia o le atua, e tupu ai le upumoni. Ta ua ia o le mea lea. Whaatanga le anganga pa ia o le atua. Kālesia. Whaatanga le anganga pa ia e tupu ai le upumoni. E moni ai tātou me whai. E moni ai lau savali ma lau savali. E moni ai lau tautala ma lau tautala. E moni ai mea tātou te whaia. Ai sea. Pe ai ai le anganga pa ia. Le anga o le anganga e tupu ai.
le upumoni. Ai whaafonga mai fo ile nei po. O le vanga e loku. Ai le moni au tala mau me fai. Whaatanga nei le nganga paia. Whaatanga le nganga paia. Nga pauanga o le mea e mongi ei ma mo ei kako me fai. O le iai o le nganga paia. Nga o le nganga nga sau e mori mau kako ia Yesu. Pe sau e whaasingo kako ia Yesu. Sau Yesu e whaasingo tātou i le atua le tamaa. Ai inga wala a alu Yesu le langi. Whai mai o ke alu. E awina mai le nganga pa ia e sau ea. E sau e whaasingo kako ia Yesu. Le atua le tamaa, le atua le alu. Le atua le nganga pa ia. E kasia. E kasia le atua. E kasia, e le kelengi atua, e le kolu pe, e le ai, kasia le atua. Ai whape mai o le kua le alo, o le kua le nganga pa ia, ma le atua le tama, kasia. Nanga a kolungi a kua kau ki kapua i, kau ke le lola po, e ko kolu le whai kapua i. Ai ue nga kolu, pe fōringa e. E mawai mai le kako kilo le atua le tama, le atua le alo, le atua. E ui nga mawai whape le kako wa ai i o nga suafa ia ma o nga persona ia kolu. Ai kasi ale atua. Nan mei loai. A whai marikala Yesu o maa ua malita mai tasi maa ua. Mai e awa le tama i le atali, e awa le atali le tama. Hau whengi ko wawa. Kere tangata e o le lotu e ola le awa. Kere ka kou e le loku. Kau whekuri le loku le asosa. Ai le awa. Kako vai le mera ia ingai kako. Wale ai a se awa. Tu lou a se. Samoa foi mai eila nga i whangua. E eila nga nuu whaano alo, o lana tū. Ai sila kaimi ngeili mele i Samoa. Kangaka Samoa, ele o whai aku, ngau kangaka lai Samoa, kangaka Samoa uma, po Amerika, po Australia, po New Zealand, po Siamangi, po Fea, po Samoa, foi lai ele Samoa. Ako kilo ele kaimi ngi. Te ale mele ele kaimi ngi. O iai se ava whakawhaka. O iai se anga i whangua. O iai se whaalo. Ma se kū, ma se anga. O iai. Lai kiki anga i kangaka lai. Kausisia le ngā mea. Langa fo inga wola mai whaalongo whai mai kala kangaka. Ko i inga ma kangaka whai mai e. E ma malu le kala le leile anga ngu. O le ala mea le anga ngu lai whai li kaimingi. O ma whai le anga ngu nga kao fia le ai o se whaalo alo. Le ai se anga i whangua ka ngaka Samoa. Whela ua ia lesi. Pala vale lesi. So nga whai la fonga ma me uma whape ngā. O le whesiri. O ma whai le anga ngu nga kausi le mea ngā. O ke koe kali a ui la whesiri. Le ai, ele o mawhai. Ai sea. Langa se le whaupunga lea. E ma malu le kala le lei le anga ngu. A le lau whai aku Samoa le atunu pele. E ma malu la wanga ngu. Onga o le kala le lei. To e whaafonga. E ma malu ka kou anga ngu uma ka kou Samoa pe a whai e ka kou ke a e maua lunga ma losi le kala le lei a ka kou.
Kako feola mai feme wa ngofo amu le kala le lei. O le ale mea lea kupu le kaimingi. Pe a fai wa ngofo amu le kala le lei. Ele ai ele o kupu se me fape ngā. Ele o makua maa losi se keri siango i Samoa. O le makua vai vai ya. Pe ke fai kia mai a kia. O leo ke fai a kia kia oi. Kako wo i le atua. Kako wo i a Yesu. A kako wola i le atua. O nga kako wola le i le nganga. A kako fa le nganga. O nga kako wo. Ai lo le ua. Ua maua le feava kai. Ua maua le fa alo alo o lesi lesi. Langa o le kalanga le kuspa ia fe mai. Ave le fa alo alo i e kakau i e le fa alo alo. O kako o kupu kai mingi. Le ai. E le o kupu. O le fesile ai sea. E vai le ola fa le nganga. E ko anga kako e o le loku. Ai vai lo kako ola fa le nganga. Ai sea. Vai kako sa ilinga i le kua. Kako sa ili le tua mangu o mawhai o ngā maua. Sa mo le tunu. Ka lo whai. O ke wa ai pe mo lo whangoa ngoa. Ai sea. Le ai se ava whakawhaka. Le ai se whaalo alo. Ioi. Ma fuai sea. E vai soi fua whaale nganga o kangaka. A manguia le soi fua whaale nganga o kangaka. Ma losi le ola whaale nganga o kangaka. E kupu le alofa aisia langa o le alofa le o se mea kangaka o le alofa o le atua. O le kala le kuspa ia a wā ua whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi wa ia au mai ailo na tali i to tasi ina ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. Aia maua le ola. Whāwawau. Samoa. E alofa ngā o le atua. E leo se alofa e whai kau. E leo se alofa fo le e whai ngei koe whiau kai au, le ai. O le alofa e tū i le noa. O le winga o le upunga e tū le noa longo winga e leise me kua i le alofa o le atua. E whialua i ale alofa o le atua. E ka amilo ale alofa o le atua. Peke le anga i alofa o le atua i ake oe. Peke anga sala i alofa o le atua i ake oe. Ai manga o le atua ka kokea. Sala mō mai le anga sala. Alo ngā alofa i le li liu. Mai le alofa mai a le atua. Sau Yesu ea. E koe a vaku ka kou le alofa le o le atua. He maritala tuspa ia e le finga ngalo ka kou ke whango. E le manga o le atua e ke whango Samoa. Au e whaafonga mai le pole nei. E kasi ale mea kao fia le mea le kupur kaimingi o le a. O le o i le atua. O mana tua le pesa se tasi fai fe au. Sunga ia fafo. O lo fia fia e te pese a yaso ia. Ka kala ki kala mo pese pese. O ia Yesu. O ia Yesu. Samoa. O le kali ni ngā o le kaimini ngai. O le a. O ia Yesu. Ai ma ngā e ma malu la wanga ngu. Alu ia Yesu. Langa a saule mamalu o le atua. E uia e wha umakia le mamalu. Hallelujah. Langa o le me kuko kasi le atua. Aya. Ai mo e ke ofua ia le mamalu. Ai a si i o e kangaka. E vai lo si inga o e akolo o i lalonga ki ngā inga lo le. Ai a kango le atua e si kia oi. E mai a e ko singa mai o ngā alea. O ngā si kia lea. Kako wo ia Yesu. Kako wo ia Yesu. I le i kai la o maka upu le whako alua whai upu lau ki kalango ai a lewa e kura umara o kaimi. Le la whai aku le kaimi le ngei. Kako wo ia Yesu. Paua ngā o le kali o le kako wakungu. O lea. O ia Yesu.
Ka ko wo ya Yesu, langa a saula le mamalu o Yesu, fa a ofu ka ko le mamalu o Yesu, e kupulo walofa, e kupulo fa mangalo. Kasi le mea. Le aise loto fa mangalo I tangata. Nga le pau ale mele yei ka ngaka o lea, manga o e kau I masui. E se aia lenga o ngā mea ia ke oi, e vai so I fua fa lea ngā. E le o yei se upu. E le o yei se upu. A iai le upu o le atua ia oe. A ngofo le upu o le atua ia ki au ke loe. E kupulo loko wha mangalo. Po le ase me whai e liska ngaka ia ke oe. E ke kau mawhai e wha mangalo o sea. Pe a iai le upu o le atua ia oe. Li ki ofe markus pa ia o le ele ingu so o le ua e pau. Ka la paulo le kuse la ue petu. Fai mai o le ele ingu so. La le mele ingu so, o le upu. So se ele lava e fa su so, ha, o le alale mea kupu, ele leile nga. Fai mai le fai ungo le fai upu, e ko kupu mo yei fua o nga. Ko anga e ai le upu o le atua, aisea, e kupu ai fua o nga, o a fua o nga, le soi fuanga ke soi fua ai, ma le soi fuanga ke o lai le soi fuanga, fa le atua. Me o le ele ingu so. A fai e kasi lau whaalongo le upu o le atua le vai aso. E ke le ala se whaale kongo e o ia oi. O lana me mga omia. E mga omia lo wingo ai le upu o le atua ia so uma. Ke le maula unga I lungo le Facebook ma lungo. Ala li kai au ka ngoi kisi ala unga ki whaalongo longo le upu. Nanga le whai maltus pa ia. O le ele ingu so longo winga. Ele kasi se ingu. E ingu, ko ingu. O le kele lao le ingu. O le kele la ngā o fua o ngā e kukupu mai ai. Whai mai ai mangui ai. Sa moa a kako fia mangui ai. Kako ko anga ingu le upo le atua. Ko anga e whanongo le upo le atua. Whawhitai. Ko lo upu loma whawhitai atu ia te outou. O le atou te talia maile neito ina vai mali whatau wā. O le ke fia whanongo mai ai se polo kalame I se asorupu. Whawhitai atu ia te oe. O la utala whamanuia le atua ia te oe. I lo kalia ma lo whanongo mai. O le ke ingu ia solulu. Ia whamangalo fo le au ngai ngisi ia solulu e misi ai. Ono nisi tuangia le maalofia. Ai tau mawhaia e ingu pēa aisa. Langa le whai malikala le kuspaia. O le ele ingu so. Le lau konga e wakule. Le kusi le lau konga whai kau wakule kusi. Ke wai whapea e le o. E le o mo ia o kala ia whaia. Le ai. Le mawhainga uso o ngā whaia se kala e le mo i. Nanga o kia lofa I le li o Yesu. Le lau konga whai kau wakule. E perum tau pe ono. Alona whai upo e fitu. A wā ole ele inu soo I le ua e pau. E inu I le ua e pau soo iai. E matutupu mai ai fua e au ngā ia te ilatou. O e ngā lulue ai. Ua maua le manuia mai le atua. Koe whaafonga le la koe whaikau. A wā ole ele inu I le ua e pa usoo iai. Matutupu ai fua e au ngā ia te ilatou o e ngā lulue iai. Ua maua le manuia mai le atua o ka le maanga ia. Wha mai ole ele inu I le ua e pa usoo. Ia, walu ngai vai aso kimu. Pa ule ua. Kimu. O le ala ingu ala ele I le ua le pa uso. Ai li tūlanga whale nganga le tala noma i ele melea. E leo kala ngō ele pala le po ele kulou.
O le kalangoa ele o lo loto. A fai e fia lo loto e kalia le pa o le kimu le po le upu. E ke fia e ke ingu, e ke ingu, e ke ingu, e ke ingu, e ke ingu. E oi. Ai fia le kalia le kimu. E alunga e wha kari se kimu i whafuma a. Ke vai e kua ua kumu i wha se kālongi. A le whai mai au wao le ele ingu soo i le ua e pau. Bola le maanga ia. Me tutupu mai ei fua o ngā. Ko e kupu ele manguia. Ko angala le upu le atua. Ko anga le fionga ke whaalongo. O wange i fiu lau whaalongo. O wange i fiu. Whaalongo. Se ia o ainga e whaalongo inga lea. Le mamalu o le atua, ma wa o mai le nganga o le atua ia. Ma fua mo lo ingu so. Kere kanga kai le umianga o ile atua wha mawai. O ile akua wha mawai. Pa wal polenga ki o wha mawai, ma ile akua iao. Hawa kako keo e se so o male atua. Ile le ngā mea. Oro fia wha mawai. A wha mawai lo le akua o le aunga. A le whai merika ko whai upulenga o whai tauina. O le ele ingu so o i le ua e pau. O le ko anga o lo loto e ingu le upu o le atua ma e whaalongo. Mantua fo le loto e ai mai karinga. E ai mai karinga kako ele. E saulau whaalongo. Le kimu lea whale anganga po le upo le atua o ngā ngoto le kokongo o lo loto po lo ele. A ingu mai karinga. Ma ngai ala ia o le meanga. Ko anga ingu, ko anga whaiwhale leilau whaalongo. Ma e ingu mai au karinga. Se i o lo loko po le ele. Le pa ua le kimu. Nga kukupu mai leo fua o ngā. E manguia. Ai fia manguia. E leisi si mea kau ke manguia i whale anganga. Ngā le upu. Na o le upu a le atua. E mau ailo tātou manuia i le anganga. Ngā o le upu. Ko angala e whaalongo. Ingu le upu seia kilia o ngā e whaalongo inga. Le sau o whaamanguianga. Sau o lea fua ma lea fua whale anganga. E kupu mai le upu o lea tua. Sa mo lea tunu. I ono le tātou teimi le utitilo atu toi titifo i umar tātou teimi. Ia e toi whaau kako maka upure le vai asole. Le la le suia la se maka whaau langa le whaka alua whai upu ia ngou. Ngou kalangoa koi ale ua umar kako kai. I whapena le alo fole atua. Kako wo ia Yesu. A whapevo lai maua mai sunga ia sauri pesenga. O ia Yesu, soli. Wha umar kako purkarami. Kako wo ia Yesu. E leo whai ako ki hau se loku. Le hai kako wo ia Yesu lai. Ka pua i kanga kai kokongo le lotu. Wha manu ia le li. Wha maa ngalo foi le au auna. Wha aftai atu foi le sponsor tato purkalame sunga ia Andrew. Ma chain ia e maise o le tina ma lolo. Manu malo ia pa lepa mata. Whaafetai atu mo le sponsor ina o le tātou porkalame i le pōle asolu. Whaamanuia le atua whaafetai tamai lau upu. Whaamanuia tangata na whaalongolongo mai. Whaamanuia lau au no tiute. Whaamanuia le nei le tio. Umana ngā luenga le tangata. Whaatau waa le ai i o ruma le atua. Ao le vi inga e fo i atu. Whaamaa ngalo mai. Se upu o le tonu o na avele nei po wha ngalo le suafo Yesu. Ale mātou te talo whamanuia, sa mole tunu umaona tai. Whamanuia, le suafo le tamale alo ma le anganga pa ia. Amen. Ia, tātou wheloa i lewa yaso,
Ia, a le se lotu e te alu iai, le whai le lotu le numero 5 Mason Avenue o Tāhuhu. Se fulu le tae au, ia, ma le 5 le afiafi. Ia whamanuia le atua ia te oe le nei vaenga o le pō. Tae au whai whai te talo tae au, ai fia kalo. Kai au le afole ono. Ma ngai ono mo le te talo. Te manuia, may God bless you. In Jesus' name, amen. O le si fonga mātango fia nao le sunga ia tala le lek matau. Pei ona wha matafi atua i le tautua alana au auna le ni fiafi pasta ropati o tumapu. Ia mali tanta por kalambe nao le teimi o filinga. Mātango fia le upo le tua le nei po. Tō matau wai o tātua ganga
Ia au tātou ia ili nei lalolangi ma kuai kumua le whaafikauti. Ia, a vea le upo le atua o se fatu e pa ui se ele lei ia tupu mafua maola ia mau ngā mo tātou. Tailan au auna ia on le whaanoina o le teimi ma lama fo le tātou por kalame pe ona masani eu i lama fo i le malulu ia ma timu nisi teimi ia ele mawhai la wana tu ua ia le wala awina ia ma le fia soswani lana au aunela lea i le folofoloina o lana upu wha awina le nei ia fiafi ia ma tawalunga tu ili tātou pese mana ia lina mai tātou o ia Yesu ia ele lava se si tātou te sulu whai le nei la lolangi ioi pesi mai au kafa, pesi mai luma, vevesi mai maisi au kafa, vevesi mai au kua. Tau au ana whaale tonu ai malo soifua. Tau au ana whaale tonu ai malo mawhauwhau. Onga o le longa se mea vevesi le nei, vai teimi ua tātou iai. Hara upol pese tātou o ia Yesu. Ia o ia tātou te malu ai, ia o ia fo ia tātou te file mu ai. Ia. Te foi mai la le tau tua lan au auna i le mai aso fau i le aso lulu i le lofa malanga le leio le tua ia ma le tātou por kalame pe o nei ai ia o le teimi o filifilinga pasta ropati o tumapu le ngata fo le pasta ta vita le vuka ma le tātou por kalame whaaftei fo i nei wou mana i pa anga pe o na whaafonga mai ia ma taliaina le tautua ma le uranga ia le radio Samoa le ngata foi lea ia o le tātou por kalame pe o nei ele nei vanga la fiafi lave na nai ioe ta ua al salamo nei lo alo fatu so a tel fata simai Amelia Mikaele le ngata foi lea tirisa ene fia falongo ia lo fatu mo lua mal fanau pida yuta tofinga fa lalo fa tano fatu sina leo ia mai lanto uma lava pe ona mau mali tanto por clame le fiu talamoni malo se fu manuia mali tanto tu le nei fu ia fiafi It's my
Ya, nai pes-pesenga whaleanganga le nei a fiafi. Mā ngai a fwoi ngai pes-pesenga whaleanganga i e. Ai, mā losi o tātou anganga. Ioi. Te ala mā losi ai tae au i le tae au. Ioi. E te moe fwoi o lai le leilo mā fau. Ke ala i fwoi o lai le leilo mā fau. Ke alo ke whaingaruenga o lai fwoi e seki alo mā fau. Ma le tautua. Ale Radio Samoa se fulima iwa tonu amo ele nei fui vanga le fiafia ma le tanto por kalame pe ona yai le tautua le Radio Samoa se fulima iwa tonu amo le wato es fulta sibi lutena ta leo le tula se fulu fa talo fatu show anti show tina peata poting mai America se talo fa mama fa tele fa tasimai o wilo na to e malanga tu masian tama nei salo peta no want to sit me ole so tai au pea ya matongo fiel maftanga yoe o wale tele na le maua tele se maftanga ma so to fine yon fa so pising afa ke si la fia mama o pisi ke le me ale loko ya na to malanga tu ya so to fine nei po ya tano si le lo fomranga le le ole tu e uli masao le finga malanga pui ma na via ia a awanga lo falta tu te mai le finga malanga te nu o si teimi o le aso atai au lo fatu a anti-peata poaching ia ma le whanau mafuta mai Amerika sina leo ia bela to umalawa pe ma umale tanto pol kalame ia misi se uso finga tale ia lavenda night lo fatu manuia tele nei poro manuia ia mata umai nei ia anti ia misi foi au pois pe ona yai so le waka for kai mi so war we ma ko far so au fo yele ai o alu nei weekend male ne vai aso ka ko mafuka ia le se me o yai te joina lava moleta to te no pe ona yai ia le nei foi vai aso fa mangalo se fa matalanga o le tau tamali i falo le tua fa mangalo mai le to o no fira ita to le aso froile i le lo fa malanga le le o le tua sa si fanua se fa so i foi la tatou tonga se io le oti au le tu ina nau ua mafuai na lilo me amoni mainga o mata se tia itala le mafuai Inangau la upele
Alova Samoa wa ule ne yo kasputi alu a wale suia ngila wa ule kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car wa tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai li tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo tatu cashback a matatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala fe so te mai ungia Peter Prenanto le numera all wa tasi o walewalu fitu lua pe amana mia se tawa le fomolo ainga i le tau malulu citycar.nz Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo e whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental.